makkukkue bembe sibawa sapi, ma-skincare. Ma-skincare makkukkue sapi sibawa bembe, ya. Dihiasi dengan sedemikian rupa supaya laku matu ipake makkaroba, padahal tidak layak dipakai untuk korban. Wettunna turungi perintah karobae, sampai wafatnya Nabitta setiap tahun berkurban. Ya, jadi kutaniki makkarobaki ga taungnge, makkeda insya Allah. Ya, makanya situ terkadang bingung ko engka tau disuruh makkaroba, apalagi ko pappelo. Apalagi pappelo. Sementara mappelo tadi, makkarobaki, makkeda to peddi majia ustaz e. De wakkaroba kau, tapi mappelo. Itane saga pelo ta siesso, makkeda 50 sebbu. 30 la sebbu. Ero 30 sebbu sosso. Ko ikaliwi sitaung ero kira-kira siaga sipulung ero? 10 juta. Na ero karobae siagami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Qala Allahu ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman." Au kama jaa fir riwayah. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunga tasukkuru maraja tammagangka ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada engkaki jame siddi perentana Puang Allah Ta'ala, nennia patuwe sunnana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyarinitu massumpajang mangaribi, insya Allah massumpajang isa berejama. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, iko irampi asenna Nabitta, bacaki salawat deh. Ragima anfur rajul man dzukirtu indah falam yusalli alayya. To cilaka irampe asekku ri sesena naseng Nabitta, tapi timunna de nabaca salawat ri aleku sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini kita sudah berada di bulan Zulqa'dah. Nah, itu bulan Zulqa'dah itu termasuk bulan-bulan haram. Uleng malebbi. Inna iddatasy syuhur indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dalam surah At-Taubah, narampe Puang Allah Ta'ala, wettunna napancaji langi linoe Puang Allah Ta'ala, engka memeng na tauleng tu, engka memeng na uleng. Engka memeng na yaseng Muharram, aga pura Muharram? Safar. Pura Safar? Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir. Aga purana ero? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Alhamdulillah, napalamo ustaz e. Ya. Ya. Apole ro 12 uleng, engka appa napakalebbi Puang Allah Ta'ala, isaliwenna Ramalang ya. Tellu berurutan. Amulaini berurutan ini Zulqa'dah, habis Zulqa'dah, Zulhijjah, habis Zulhijjah, Muharram. Iya tellu e, berturut-turut. Sitodong-todong. Siddi massara tu, yaitu bulan Rajab. Nah, di bulan-bulan haram itu, bulan-bulan mulia, le anjurkaki megaki mappuasa. Afdalus shalah ba'da shalatil maktubah shalatul lail, naseng Nabitta. Kaminang malebbi'na sumpajang itu isaliwenna limai wettu, yaitu sumpajang wenni. Sumpajang pennie. Wa afdalus siyam ba'da Ramadan siyamu syahrullahil haram. Dan kaminang malebbi'na puasae isaliwenna ramalangnge, yaitu berpuasa di bulan-bulan haram, termasuk ya uleng Zulqa'dah. Dan bulan Zulqa'dah ini termasuk bulan-bulan haji. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Nah, itu uleng haji itu tellu, mappammula Syawal, Zulqa'dah, kemudian Zulhijjah. Bukan berarti haji itu ko Syawal, de. Tempatnya haji cuma di bulan Zulhijjah. Tapi orang mulai berangkat haji itu dari bulan Syawal. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Jokkani kapang Pamekkata ko, engka Pamekka jokka ko ga? Engka, ya. Yang belum berangkat, semoga napiliki Puang Allah Ta'ala di. Iya. Iya. Ero engka dua motoro'na, tabaluni ceddi motoro'ta. Tapake mendaftar. Ero dua tanana siddimi napake, baluni siddi pake mendaftar. Ero engka depositona 25 juta 100 sebbu e. Pakeni mendaftar. Deposito ki ko Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai Nabitta tu, niga-niga nawajikini haji, tapi de namenre haji, ditakutkan orang itu matinya mati Yahudi, matinya mati Nasrani. Seddi wettu engka pabbalu gado-gado makkutana ko Pak Kiai, "Pak Kiai, meloka menre haji." Makkeda, "Engka duimu, Mbo?" Makkeda, "De gaga." "Aja'na." Ya. Maksudnya kalau tidak mampu, tidak usah, jangan dipaksa. Tapi kalau mampu ki, mendaftar ki masitta. Magani ko mate ka matu, urusanna meni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Setelah bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah. Nah, 10 awal bulan Zulhijjah itu adalah 10 malam yang terbaik. Gangkanna ero Puang Allah Ta'ala massumpa ilaleng Korangnge untuk 10 malam bulan Zulhijjah yang awal itu. Wal fajr wa layalin ashr. Demi waktu fajar, demi 10 malam. 10 malam yang dimaksud tanggal 1 sampai 10 Zulhijjah. Makanja mappuasa koro. Kalau orang tidak naik haji, dianjurkan puasanya 1 sampai 9. Ada ulle mappuasa, Ustaz. Asera essona. Dua ngessona. Tanggal 8 sama tanggal 9. 8 puasa tarwiyah, 9 puasa Arafah. De ulle dua ngesso, siessona. Tanggal siaga ro? Tanggal 9. Asenna puasa Arafah. Yukaffiru sanatainil madiyah wal mustaqbilah. 2 tahun i dosata yaddampengi puasa Arafah itu. 1 tahun belakang, 1 tahun ke depan. De ulle mappuasa, aja'na. Gorana iya, pangkana matinro. Ya. Apa sunnah memang me. Yang mau puasa silakan, yang tidak, aja'na. Ini mereka. Tapi rogi ki. Untuk orang yang lagi berhaji, dianjurkan puasa 7 hari. Tanggal 1 lettu tanggal 7. 8, 9, jemaah haji makruh berpuasa. Koro di. Kemudian, selain berhaji di bulan Zulhijjah, engka tosi di amala makanja agero, makkaroba. Ini untuk siapa saja boleh. To menre'e haji, to dena lo haji, semua disunnahkan berkurban. Nah, itu karoba itu setiap tahun sunnah. Pangka biasa tu tania, kede makkaroba ki ge taungnge, makkede purana taung labe'e, iya taungnge yakkutanangnge, tania taung labe'e. Iya taungnge yakkutanai. Apa engka tu tomatoa ki purana makkaroba 10 taung labe'e, tania makkoro, kau itu karoba itu tau-tau sunnah makkaroba tu. Dan cerita kurban di dalam Quran itu engka tellu, sepengetahuan saya. Nomor siddi, Dalam surah Al-Maidah, ko de usala ayat 27. Tabe. Jadi ero Nabi Adam mattama suruga esso Juma. Massu pole suruga esso Juma. Jadi de nagenna sesso siwenni tu. Cinampe mi tu, cinampe kolo ukuran lino. Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Siesso ko akhirat suruga minimal 1000 tahun di dunia. Nero nange Nabi Adam ipabbottingi sibawa Siti Hawa ilaleng suruga. Sampai kumpul di surga. Gangkana Siti Hawa, wettunna ipaturungi ko linoe sibawa Nabi Adam dalam keadaan hamil. Sebagian ulama berpendapat begitu. Mattampu e. Akko suruga mattampu, akko linoe mi mana. Cetakan surga ye. Nah itu Siti Hawa setiap mimmana i, kembar anakna, kembar ulaweng, urane sibawa makkunrai. Wettunna jaji nero anak-anak cetakan surga, bo, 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 tania patu garettana, cantik ero makkunraina. Mattampu si Siti Hawa, cetakan lino na ye. Pada-pada idi maneng. Ya. Dena na pada-pada garettana cantikna nange cetakan suruga. Mimmana si, kembar si anakna. Nah, syariatnya Nabi Adam dalam hal pernikahan, ikawing silang ya anak e. Ya. Yang pertama tadi lahir Qabil yang ganteng bersama kembarnya yang sangat cantik. Yang kedua Habil. Dia tu nama gerta pada Qabil, lahir juga dengan kembarnya, nikah silang. Mancaji Qabil bottingiwi kembarna Habil, Habil bottingi kembaranna Qabil. De naterima Qabil. Nasaba magi, we cantik alena kembarna. Degaga laleng ambo kembarku na upubene. Oke, Nabi Adam, degaga laleng. Mappassa ero Qabil. Sehingga isuru makkaroba. Isuru makkaroba. Qabil nange ero jamanna, paddare atau paggalung. Sappa itu buah-buah marakkoe, degaga ise'na. Namo alena de to napoji manre, ero nare Puang Ta'ala. Sedangkan Habil pemburu. Sappai bembe makanjae, mawessae, maloppoe, dikurbankan untuk Allah. Fatukubbila min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar. Siddi tau karobana iterima, siddi tau itolak i karobana. Siapa yang ditolak? Qabil. Macai nange de iterima i karobana, aga naseng, qala la aqtulannak. Pasti aku akan membunuhmu, wahai Habil. Nabali Habil makkeda, qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ya, ini sejarah korban yang pertama nih. Kemudian yang kedua, zamanna Nabi Ibrahim alaihissalam. Ero Nabi Ibrahim metta de gaga anakna, sampai umur 90 tahun lebih de gaga anakna. Nero Nabi Ibrahim tania pato cantikna benena, sepertiga kecantikan wanita di dunia ipasipulung, nappe pada cantikna Siti Sarah. Nero nange Siti Sarah wanita langka. Aga yaseng wanita langka? Napodangi lakkenna makkeda, "Deng, nabi ki, masa de gaga keturunatta? Iko wedding abbeneki si supaya engka keturunatta." Coba wanita langka, nasuru lakkenna mabbene. Coba ke bapak-bapak, engka biasa isuru mabbene ko lakkenna ga? De gaga. Ya. Macam mana mi? Wanita langka ketemu laki-laki langka. Nabi Ibrahim isuru mabbene, de namelo. Ko idi namo de isuruki kapang. Luppe to. Ya. Singkat cerita, menikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Betul, lahir anak yang bernama Ismail. Nero nange Nabi Ismail kan tania pato garettana. Sampai dipenuhi rasa cinta Nabi Ibrahim di hatinya kepada Ismail. Iyanatu nappe biccu isuru memang ni sele itu. Nasele ko Mekah, Nabi Ibrahim ke Palestina. Falamma balagha ma'us sa'ya, ketika Nabi Ismail itu sudah agak besar, cokka-cokkana Nabi Ismail ya. Isuru lisu Nabi Ibrahim makkeda, "Loko mita anakmu." Dari Palestina beliau ke Mekah. Ini cuma beberapa hari. Monro, engka makkeda panrita gangkana sitaung kapa. Ipannipui Nabi Ibrahim. Supaya ro pappojinna Nabi Ibrahim ko Nabi Ismail, de nakale pappojinna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka disuruhlah Nabi Ibrahim menyembelih Nabi Ismail. Ipannippi Nabi Ibrahim malam tanggal 8. Makanya dinamakan Tarwiyah. Nappi mappikkiri Nabi Ibrahim, tongeng-tongeng ga perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam tanggal 9, ipannippi si Nabi Ibrahim. Makanya sembilannya itu dinamakan hari Arafah. Arafah itu artinya kenal, tahu. Ero wennie mannippi si Nabi Ibrahim, tongeng-tongenni nisseng makkeda ero perintae, perintahna tongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abajanna nolli anakna. Aga naseng Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, we anakku, inni ara fil manam anni adzbahuk, fanzur madza tara." Dalam surah As-Saffat ya, 1 sampai 8. Kisah kurbannya Nabi Ibrahim. Wennie mannippika, Nak, naparentaka Puang Allah Ta'ala, nasuruka gereki. Tabe ya. Idi bapak-bapak e, matu lisuki bolata. Ya, tolli anakta uranewe. Tapodangngi makkeda, "Nak, wennie mannippika, Nak." Keda aga nippitta, Ambo? Makkeda, "Nasuruka Puang Allah Ta'ala gereki." Ya, kira-kira aga naseng anakta? Makkeda, "Lo yoloni, Ambo." Ido tosi matoa. Tapi Nabi Ismail yang dididik dengan didikan agama yang sangat baik dari kedua orang tuanya, aga balinna? Ada-ada kaminang napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napoji dua tomatoanna. Aga naseng Nabi Ismail, "Qala ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Tajamani tu perintahna Puang Allah Ta'ala, Ambo, insya Allah taruntuka tu matu mancaji anak sabbara. Betul. Wettunna meloni gere tanggal 10, asal per 10 Zulhijjah itu meloni gere Nabi Ismail, anasa Nabi Ismail. Dalam tafsir Khosin dicerita. Makkeda Nabi Ismail, "Aja na kue ka tagere macawe pole bola, nitaka matu indokku na mapeddi kasi atinna, mabela-bela." Maka dibawalah Nabi Ismail ke Jabal Kurban, siddi onroang ko Mina. Lettu makkukue pake maggere onroangngero. Wettunna meloni nabawa anakna Nabi Ibrahim, tappa pole bellisi. Bici makkeda, "We, ettana millo itu anak-anak e. Mana kami loko gere e." Dari perintahna Puang Allah Ta'ala. Mala batu Nabi Ibrahim pitu, dilemparlah itu iblis. Kedua datang ke Nabi Ismail. "Missemo kami kolo kega, nakku tu nagere ambomo." Perintahna Puang Allah Ta'ala, turuka ko perintahna Puang Allah Ta'ala. Adde ko, mala to batu Nabi Ismail, narempe to bakke pitu. Ambokna de natembus, anakna de natembus, indokna si nalaoi. Siti Hajar, missemo gero anakmu ibawa ko lakkemu? Ibawa lo kegero? Melo itu nagere. Nasaba perintahna gare Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Siti Hajar, iko pale tongeng perintahna Puang Allah Ta'ala, turuka. Mala batu, narempe bakke pitu, inilah simbol melontar jumrah. Jumrul ula, wusta, aqabah. Bakke pitu, bakke pitu, bakke pitu. Cuma ko marrempe ki engka dalle tamenre haji, batu biccu na. Aja tu suro pada pakkatenni makkue. Maka biasa ibu-ibu pole monri, padahal kanja'na majuki gangkanna tembo'e, nappaki maddempo engka ibu-ibu pole monri, makkilo pona batunna. Bismillah, Allahu Akbar. Tania ero tiangnge nakenna ulunna tu maddara. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Gangkanna wettunna igere Nabi Ismail, Allah ganti dengan kambing kibas. Ketiga, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Kautsar ayat 1 sampai 3. "Inna a'tainakal kautsar." Jadi mega pappinyameng yarengngi Nabitta termasuk telaga Kautsar. Bentuk mensyukuri nikmat apa? "Fasalli li rabbika wanhar." Assumpajaki untuk Puammu, akkarobaki untuk Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejak itulah disyariatkan kurban sampai saat ini. Wettunna turungi perintah karobae, sampai wafatnya Nabitta setiap tahun berkurban. Ya, jadi kutaniki makkarobaki gaya taungnge, makkeda insya Allah. Ya, makanya situ terkadang bingung ko engka tau isuro makkaroba, apalagi ko pappelo. Apalagi pappelo. Sementara mappelo tadi, makkaroba ki makkeda to peddi majia ustaz e. De wakkaroba ka, tapi mappelo. Itani saga pelo ta siesso makkeda 50 sebbu. 30 la sebbu. Ero 30 sebbu sosso. Ko ikaliwi sitaung ero kira-kira siaga sipulung ero? 10 juta. Nah, ero karobae siagami? Siaga karobae koe? Masigi e? Hah? 2 juta, 2,5, engka to 3 juta. Tellu karoba na tuju. Seandainya de na mappelo. Ya, hati-hati ki. Kalau mampu kurban tapi tidak berkurban, nancaki tu Nabitta, "Man kana lahu sa'a wa lam yudhhi wa la yataqarrabanna musallana," kata Nabi. Niga-niga to yarengngi alowangeng nulle makkaroba, tapi de'na makkaroba, aja maddepperi onrong sumpajakku, naseng Nabitta. Aja maddeppe ko masigikko. Disuruh madde ko Nabitta. Ya, jadi penting ini kurban ya. Penting. Cuma sedikit mau dijelaskan, ini kaitannya masuk ke hukum fikih sebenarnya. Pertama, untuk panitia-panitia kurban iya dia. Termasuk panitia masigi aga. Pada memang ki ya, pura ka maccarama ko Tete Aji make, dua tau de nengka yolli ka. Iya. Bisa tersinggung ya panitia naga atau aga ga. Ya. Dua tau pengenna nolli na makkeda magi mate ni ro panitia gede. Tabe ya. De gaga hubunganna karoba itu sibawa masigi e. Nomor seddi. De gaga hubunganna karoba sibawa masigi. Cuma masjid dijadikan pusat untuk mengumpulkan, memfasilitasi orang untuk berkorban. Tapi de gaga hubunganna. Bettuanna de gaga hubunganna, panitiana masigi e de nawedding pake duit kas masigi untuk karoba. De nawedding. De nawedding pake melli kantong-kantong. De nawedding pake melli bangkong. De to nawedding ipake maja ipaggere, de nawedding duitna masigi e. Kendoni pale mala. Alep ko to makkarobae. 2.500.000 seddi tau. Ipasipolong. Ipallebbiwi 2.600.000-na. 100 sebbu matu sipulung pitu tau berarti 700 sebbu. Ya dipake melli bangkung, melli kantong-kantong, maja ipaggere. Engkalingero. Kemudian kedua, aja tamaggere akko tanana masigi e. Kenapa ding? Ya, teras punyanya masjid, teras miliknya masjid, teras wakafnya masjid, de nawedding ipake yonroi maggere. Akko ki lapangangnge. Kecuali engka tanah kosong yolona masigi e, tania punnana masigi e, tapi milik desa, tanah umum, maka di situ boleh kita kurban. Aja akko tanah yang miliknya masjid. Amamo ya, insya Allah. Kemudian yang ketiga, yang menjadi panitia kurban, aja na duitna bawa jamaah talellong. Apa engka tu panitia tappa, "Weh, saga matu usaro ye." Aja. Gangkanna melo mega nasaro, akhirnya saping ero nelli, saping yang tidak memenuhi syarat untuk berkorban. Apa saro mega ni nalellong. Tanggung jawab ki matu yolona Puang Allah Taala, tanggung jawab ki matu. Ya, jadi pakanjaki memang. Jadi ini amanah ini betul-betul dijalankan dengan baik. Ya. Tapi kalau makanja bateta, utane to pato appalanna. Tapi ko makalasiki, itetteki matu. Ya. Jadi hati-hati nih ya. Bukan dilarang kita jadi panitia kurban, bukan. Pakanjaki bateta murus ero atau anu karobana toe, nasaba pole sala-salana de natu iterima karobana toe kese. Termasuk kriteria binatang kurban, dena buta matanna. Ya, ayana sapi, sapi cilli telli. Ya, de tona wedding keppang. Hati-hati ki kalau melliki sapi, tapanoi pole otoe tiba-tiba keppangi, langsung tidak layak untuk dikurban itu sapi. Atau sementara igere, irekko ajena napolo, tidak sah kurbannya orang itu pakai sapi, kambing yang patah kakinya. Termasuk itu aja na sope anu na gasenna. Docilinna. Itu nomor seddi tu. Apa makkukue jadi anak metal maneng wita bembe siba sapingnge. Ya, manganti-nganti mana makkukue. Maga di ko makke ye. Oh iya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian masalah Apa saja yang bisa dipakai berkurban? Pertama, onta. Engka onta ko kampota ga? Iya, aja ni bahas sih. Nomor dua, saping. Engka saping? Engka. Itu sapingnge umuru'na 2 taung mattama 3 taung. 5 taung apa berapa taung masuk 6 taung itu? Saya lupa kalau sapi. Kalau kambing, kambing kacang. Umur 2 taung tama 3 taung. Ade na pada ko bembala tu, yaseng bembala domba. Itu umur 1 tahun masuk 2 tahun. Jadi sempurna ni ero umurna sitaung. Ya, boleh di bawahnya 1 tahun 6 bulan, asalkan ero nangnge isinna, poel naseng Jawae. Aga senna sudah pada tu anak-anak biccu kalau sippo isinna tu. Mabbuang sendiri wi. Tania ero isinna mabbuang nasaba nacabui pabbalu'na. Ya, aga biasa kita lo melli bembe, nulle, oh, jo, gare katanya, oh, de ni gaga isinna. Gaga isinna, Pak, nacabui pabbalu. Ya, betul-betul ini. Makanya itu bagusnya itu binatang-binatang kurban itu pemerintah memfasilitasi. Makkeda inilah binatang-binatang yang layak untuk dikurbankan. Nasaba mega tu makkukue bembe sibawa sapi ma skincare. Ma skincare makkukue sapi sibawa bembe. Ya. Dihiasi dengan sedemikian rupa supaya laku matu ipake makkaro, bah, padahal tidak layak dipakai untuk kurban. Ero cedde. Kemudian, weddiga yakkaroba to matewe. Ah, biasa mega pakkutana ya. Menurut pendapat mazhab Syafi'i, tidak sah kurban untuk orang mati. Tapi ko meloki passaleta, ipaccioki ko pendapatna Imam Abu Hanifah, boleh kurban untuk orang mati dengan syarat semua dagingnya disedekahkan, de nawedding ero makkarobai keluargana nangnge manre. Tapi engka laleng yarengngi kanja'na, asenna mo to tuwoe tapattama, taniakenni appalenna untuk to mateta. Itu lebih bagus, weddikki matu manre de. Termasuk panitia, panitia kurban yang diberi amanah, makkeda idi matu urusu karobata, de nawedding malaki daging tanpa milloki akko punnana nangnge. Ya, ini tu perhatikan. Apa biasa tu panitia tappa, oke, iya, anu na, popayolona, de nawedding. Sebelum igere ilo memeng ko punnana makkeda, wedding ga matu wala ro popayolona, ko makkeda punnana, wedding, alani. Tapi tanpa izin, de nawedding. Nasaba idi wakkele'mi, tania idi punna sapi. Maperi-peri ya, gage. Ya, termasuk paggere'e. Tidak boleh diupah dengan memakai sedikit pun dari perkara yang berhubungan dengan hewan kurban. Paggere'e, upahnya daging 3 kilo, de nawedding. Tapi ko meloki marengngi daging paggere'e, nasaba melo memang marengngi, bukan sebagai upah, de namarigaga. Ya, ini garis bawah ini. Upahnya paggere, pole koro nangnge dui pasipulung. Saga yari paggere makkukue. 200 sebbu, 300 sebbu, atau 100 sebbu ga. Ya. Tapi sebenarnya itu bagusnya yang berkurban itulah yang potong kambingnya atau sapinya. Ko tullei. Ko de tullei, tolli'na. Ya. Oh, anu ya, Ustaz, de ulle maggere. Biasa ko wite matane ro sapingnge massi nyawaku kasi aja ne, Dek. Ya, tolaingnge na maggere. Ya. Cuma sedikit ilmu mengenai potong sapi atau kambing itu, pole yawa tagetteng, aja pole yase. Ako pole yase itu biasa muncrat darahnya ke wajah kita. Pole yawa supaya lari lo yawa ero nangnge darana. Nah, itu hebatnya itu ko igere ni itu. Nangnge sapi karobae, bembe karobae, depa nalettu darana ko tanae, to makkarobae yaddampengini dosana ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hari berkurban 4 hari saja. Tanggal 10 malleppeki, tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Tanggal 10 de gaga dalleta makkaroba. Tiba-tiba tanggal 12 engka dui nakiringiki anakta makkeda, "Ambo, Indo, ke dui 5 juta, tapake makkaroba." Tapi weddikki lo melli bembe, melli sapi ipake makkaroba, nasaba wettunna mopa te wedding makkaroba. Dan orang yang mau berkurban, hanya orang yang mau berkurban, tania keluargana. Hanya orang yang mau berkurban, mappamula wenni tanggal 1 pura mangaribi, sampai dipotong dia punya hewan kurban, dianjurkan, disunnahkan, tidak diwajibkan. Apa? Untuk tidak potong kuku dan bulu-bulu yang lain. Aja tacikkuru ceppitta, kalepa'ta aja. Sampai kapan? Sampai dipotong kita punya hewan kurban. De je kasi ulle ustaz tero makatai, cikkuru ni. De toni ceri tauwe. Bahkan lebih bagusnya itu kalau Idul Fitri, sebelum loki malleppe, manreki atau minukki jolo, sunnahnya. Supaya issengi ero essoe taniana ramalang, taniana esso mappuasa. Tapi kalau untuk Idul Adha, bagusnya sunnahnya, mappamula bassubu masigie, aja tamanre, aja taminung. Engka to de namanre, de naminung, tapi tellu batani tama. Pada mui. Ya. Ya, de namanre, de naminung, kemudian dia pergi lebaran Idul Adha, lisu pole malleppe, igere sapingnge, kemudian dia ambil hatinya, dia masak hatinya, kemudian dia berbuka dengan hewan kurbannya. Ini sunnahnya. Weh, tana tu. Ya ko tule, ko de tule anre de. De to na wajib iya, sunnah. Ya. Makanya itu Idul Adha dianjurkan mele tu malleppe mubba mata essoe, wedding itu malleppe Idul Adha tu. Supaya magi masitta igere karobae. Kalau Idul Fitri boleh ditunda. Yang penting de pa natama loro, berarti setengahna 12 tu wedding malleppe tu Idul Fitri. Tapi insya Allah ko malleppe kita tesi ko de na gaga tau. Lenyek maneng itu. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini masalah kurban. Kemudian kurban satu kambing untuk satu orang. Sapi satu untuk tujuh orang. Minimal kalau ilala bolata de nulle makkaroba ye maneng taunna, minimal engka siddi tau ilala bolata yang mewakili satu rumah untuk berkurban. Minimal. Ya, nulle kapang ambo'na tau pengeng, indo'na si tau pengeng, anakna si ero ballege e. Ya, atoro ero gaga e. Supaya semua punya kesempatan untuk berkurban. De'pa nengka liakekai ka iya, Pak Ustaz. Na wettunna na tu makkaroba, kega na upaddiolo. De'gaga hubunganna karobae sibawa akeka, de'gaga. Kurban sunnah setiap orang. Akeka sunnana ambo'ta. Jadi kita lahir itu yang disunnahkan mengakekai kita ambo'ta atau kakekta. Sampai kapan? Sampai kita berumur balig. Kalau de'gaga duitna ambo'ta, de'gaga duitna ambo'na ambo'ta, maka tidak disunnahkan sebenarnya lagi. Tapi baja sangadi ko engka dalle'ta na meloki akeke aleta, wedding. Tapi ko natuju karoba, akkarobani jolo, pura maki makkaroba nengka sidalle'ta, weddikki maakekai, nappe ta akekai aleta. Baru pembagiannya, pembagian daging kurban. Ya. Kanja'na ibage tellu. Sepertiga yala, sepertiga yarengngi to peddie, sepertiga namo to sogi wedding to yareng. Ya. Tapi paling bagusnya, yalai bawa cedde atinna nange, kemudian sisanya kita sedekahkan kepada orang miskin. Dan kurban itu diberi dalam keadaan mamata, mentah. Aja idi nasuang itu, napi bawang ke karobata e. De napada akeka. Kalau akeka, idi nasuang itu e, nappa yolli manre lao bolae. Tapi kalau karoba, dikasih dalam keadaan mentah dagingnya. Aja nabang oli'na tareng. Kemudian kalau makkaroba towe, na atoro i masigi e, tidak boleh kulitnya diambil masjid. Iyana mega pelanggaran biasa. Ya, nala oli'na untuk masigi de. Ero oli'na yarengngi to peddi e. Ko ero to peddi e matu melo massidekkangngi ko masigi e, makanja atau melo iga nabalu. Dan daging kurban untuk orang yang berkurban, sepertellu nange yala, de nawedding ibalu. Nah, melo make supaya lisu modala e cedde. Supaya lisu modala e cedde, ibalu ni ya sesa e, ade nawedding. Tapi kalau to peddi e yareng karoba, nero nange daging karobana nabalu, alena mani, de namarigaga. Ya. Dan kurban ini, Bapak, bukan untuk orang kaya saja. Tania untuk to sogi batu makkaroba, to peddi wedding mato tu makkaroba. Pikkiriki carana mappekko. Riolo, ilaleng kita engka cerita, engka to kasi aga jamanna parroda, pabbeca. Ya, Iko pada idi makkukue sapi jajie melo yelli, masoli. Nero aga to nange nalli kasi. Melli anak bembe baru-baru jaji. Saga nelli? Lima. Ero napiara gangka umuru sitaung, kaweddinni karoba nange kalau purani sitaung. Gangkana mancaji lima bembe'na nange ero biccu-biccu nelli, tellu nagere, dua nabalu, ero dua nabalu, napake si melli anak bembe lima. Setiap tahun begitu, sampai dia wafat, dia tetap bisa berkurban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perlu taisseng Bapak Ibu, itu karoba itu, cuma kalau idi melli anak bembe, kendo ni itaro. Ero sipikkiriki. Iya. Pak dena gaga yawa bola makkukue kapang ya. Itu karoba itu untuk niga? Tania untuk Puang Ta'ala. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum. Ero daging karobata, de nalettu Puang Ta'ala tu. Darana karobata, de to nalettu Puang Ta'ala. Agatta pale lettu bentuk ketakwaan kita kepada Allah dengan cara mentaati perintah Allah, fasolli li rabbika wanhar. Ketakwaan kitalah yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terkhusus untuk orang miskin, to mapeddi kasi, de yulle melli saping, de yulle melli bembe, bukan berarti de gaga-gaga wedding yabbua ko esso lapperengnge. Ya, kita ikut pendapatnya Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, minimal ko de tulle maggere bembe saping, kita mengalirkan darah melalui ayam. Tapi dena ibila tu pada bembe sibawa sapinge, hanya untuk mengambil amalan mengalirkan darah di hari Idul Adha. Tapi ayamnya dipotong, purapi malleppe. Makkutu bembe nange sapinge, purapi malleppe. Yeko sebelumki malleppe nange igere, aja. Sebelum malleppe burasata, jaji nih. Matu ko pura malleppe, nappai igere manu'e untuk mengambil amalan mengalirkan darah di hari raya Idul Adha. Khusus untuk orang yang belum bisa berkurban sapi atau kambing. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka mupa siuleng ye, insya Allah namalleppe Sulhaji toe, engka mupa kesempatan narengi Puang Ta'ala untuk mappasipulung dan kita niat semuanya berkurban insya Allah. Nasaba engka nawita sulla matanna. Ye, pami menne, nulle kapang me mabbicara panitia e. Tongenna pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tassalana pole alena tu mabbicarae. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.